Tingnan, tingnan sila. Tingnan mo. Kita mo Jess ilaw. Kita mo Jess ilaw. Sabi yan. Purple pie. Pindok mo man, dito na yung pindok sa. Herni pindok. Pindok nga pa yung nagsilaw, tanag bright. Yeah. Dekat din si. Mantitam. What's the meat? Meat. Ta? Tuway. Tuway, right? May blurry. But, tati. Tarik ulit, tati. Lapis ko. Dapat niya kalbungay. Hindi ka tuloy ito mo. Aya! Kalbutin. Isang kap. Kaya. Kaya. Kisses, tatay ayan kayo. Pagkaliyan ka.